Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ uiˍ 3, ka naˆ ehˉ 16. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ uiˍ 3, ka naˆ ehˉ 16 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve, awˬ lawn k'o, G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, Yaˇ hpu htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ g'a ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ ve saˍ laꞈ teˇ g'aˇ Merry Christmas le. G'uiˬsha geh ha lehˬ dawˇ sha ve ngaˬ hui geh teˇ g'aˇ le le cawˬ piˇ-oˆ le. Chi teˇ hkui chi Christmas ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ k'oˆ gaˇ kaꞈ hpehꞈ yoˬ le. 25 nyi hpanˍ k'ai htawˇ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve chi, 25 nyi chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ nyi maˇ heˆ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve chi hk'aˬ teˇ nyi ve chi chaw shiˍ maˇ g'a shiˍ maˇ hpehꞈ k'oˆ ma. Hk'e te hk'aˬ hk'e te leh aˬ ma te leh ngaˬ hui 25 nyi aꞈ te ve le k'oˆ k'o, 25 nyi ve chi Liꞈ hpu awˬ suhˉ ve awˬ co-e htaˇ Roˉmaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve htaꞈ, 25 nyi chi Roˉmaꞈ ve g'uiˬsha, yawˇ hui ve g'uiˬsha htaꞈ bon chiˇ mvuh pawehˇ cawˬ ve k'oˆ ma. Chi htaꞈ pa taw, jawˇmawˇ Constantine k'oˆ ve le, yawˇ Hkriꞈ yaˇ k'awꞈ hpehꞈ la leh, bon yaˇ k'awꞈ hpehꞈ la leh, Roˉmaꞈ chi Hkriꞈ yaˇ ve mvuhˇmiˬ k'awꞈ hpehꞈ la leh, hk'e te leh 25 nyi chi Roˉmaꞈ ve g'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve peˍ pa leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ chiˇ mvuh ve pawehˇ 25 nyi aꞈ ca leuˆ te la ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ 25 nyi paw la tehꞈ tehꞈ laˇ kaꞈ maˇ heˆ. Chi teˇ maˬ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ le. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ cawˬ chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo cawˬ, Christmas ve awˬ ha pa k'oˆ gaˇ kaꞈ hpehꞈ yoˬ. Leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ceh tiˉ maˇ heˆ leh, yaꞈ nyi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ ca nyi teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ shiˍ shiˍ ve chaw kaꞈ, Christmas k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Christmas ve awˬ yanˇ yuˬ leh, yawˇ hui kaꞈ pawehˇ te ve naˉ, เฉลิมฉลอง ve le, celebration. Awˬ kiˇ shawˍ ve, Christmas cehˬ teˇ g'uiˬ, Santa Claus teˇ g'uiˬ, te k'ai te laˬ leh ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ kaꞈ, lawˇ kiˍ yaˇ geh awˬ k'awꞈ henˇ shiˍ hk'e leh k'ai k'oˆ ma. Christmas pawehˇ gaˬ la k'o, lawˇ kiˍ yaˇ hk'aˬ hk'e te kaꞈ ngaˬ hui kaꞈ yawˇ hui aꞈ nyi leh, ngaˬ hui kaꞈ awˬ ceuˬ awˬ yaꞈ oˇ ve yuˬ leh, cuˇ caˍ hk'aw cawˬ tcuh gaˇ ve, cuˇ caˍ hk'aw chehˇ tcuh gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ le. Shu G'uiˬsha maˇ shiˍ ve chaw chi Christmas te ve chaw, chaw yaˇ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve. Hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ le. Chaw yaˇ nyi ma g'awˬ g'a tuˬ, chaw yaˇ dawˇ cawˇ tuˬ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui taˇ kaˍ hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh, chaw yaˇ g'awˬ g'a tuˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ cawˬ ngaˬ hui lawˇ kiˍ yaˇ hk'e le te leh chaw yaˇ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve maˇ hpehꞈ. Christmas pawehˇ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ g'a teh ve k'oˆ ma. G'uiˬsha bon lawˬ uˉ k'oˍ pui ve teˇ yanˇ htaˇ cawˬ G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ g'a teh ve. Hk'e G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve cawˬ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ cawˬ jaw k'ai maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui caˇ leh maˇ g'a. Ponˬ laˬ taˉ 25 nyi leh cawˬ, วัดสันสี cawˇ yehˬ lo ha lehˬ bon hkawˇ ca te piˇ ve le. Caˇ leh maˇ kaˍ maˍ kaˍ caˇ leh maˇ ve yaˇ nu yaˇ nehˬ teˇ g'uiˬ k'ai leh, yaˇ ehˉ G'uiˬsha maˇ shiˍ shiˍ ve chaw teˇ g'uiˬ ha lehˬ bon hkawˇ ca te piˇ ve. K'oˆ kaꞈ Christmas awˬ lawn, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn htaꞈ ca hto piˇ maˍ piˇ ve. Awˬ lawn k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ teh cawˬ G'uiˬsha, G'uiˬsha awˬ meꞈ hponˇ g'a tuˬ awˬ pon leh ngaˬ hui ve yaˇ nehˬ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ dawˇ chiˇ gaˇ chiˇ leh, yaꞈ nyi teˇ g'aˇ iˉ kaˆ tuˬ tuˬ le. Shaˍ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui bon lawˬ peuˬ k'o, chi ngaˬ hui htaˇ po htaˇ laˇ chehˇ ve yaˇ paˍ ehˉ le, Aˍmenˍ k'oˆ le, yawˇ iˉ kaˆ tuˬ tuˬ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui bon lawˬ peuˬ k'o, hk'aˬ suhˉ caˇ peuˬ k'o, kanˉ maˇ htaw k'o le, awˬ tehˬ tehˬ k'o yaꞈ nyi awˬ kanˉ maˇ htaw cawˇ ve le. Hk'a geh hpoˆ chehˇ leh hk'a geh ha lehˬ tuˬ le, kuˬ laˇ paˇ laˇ naˉ le chi. Yaꞈ shawˉ naꞈ, G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˇ dawˇ nyi shiˍ htaˇ teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ htaꞈ haꞈ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, ngaˬ hui htaꞈ co ha mehˆ shiˍ hpaw laˇ-oˆ. Daꞈ ve kehˬ ve awˬ hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kanˉ te leh leuˉ leh ngaˬ awˬ to htawˇ kaꞈ nawˬ awˬ g'aˇ shaˉ htehꞈ laˇ sheˍ. Nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ k'oˆ ve yaw ve awˬ hk'aw lo haꞈ haˉ ve nyi ma awˬ hk'aw lo tawˆ la g'a tuˬ leh nawˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ awˬ meꞈ hponˇ g'a tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh awˬ hk'aw lo lawˬ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu teˇ tawn leuˆ yuˬ taˍ ve Yoˇhanˬ liꞈ 3:16 le. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo cawˬ, Sunday, วัดสันสี cawˇ yehˬ lo k'ai, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ca maˍ piˇ kaꞈ, Liꞈ hpu chi teˇ tawn leuˆ yuˬ a yoˬ. Liꞈ hpu chi teˇ tawn yuˬ leh maˍ piˇ a yoˬ. Chi teˇ htaꞈ ngaˬ hui kaꞈ yaꞈ nyi G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ ve awˬ lawn chi teˇ maˬ Liꞈ hpu chi teˇ tawn cuˇ leh, ngaˬ hui hk'a geh henˇ shiˍ k'ai tcuh gaˇ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ g'aw nyi teˇ yanˇ htaˇ Liꞈ hpu chi teˇ tawn ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˇ ceuˬ awˇ lawn nyi mawˬ hpehꞈ ve. Awˬ lawn teˇ maˬ cawˬ, miˬguiˬ yaˇ ve awˬ lawn, nyiˇ lawn teˇ lawn cawˬ, G'uiˬsha haꞈ ve awˬ lawn, shehˆ lawn teˇ lawn cawˬ, G'uiˬsha ha kanˉ ve awˬ lawn, awˇ lawn teˇ lawn cawˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ lawn. Yaꞈ hk'aˇ, hk'a peu-eˬ awˇ lawn teˇ k'o maˇ maˍ laˇ naˉ leh, awˇ lawn maˬ chi k'o awˬ yanˇ maˇ lawꞈ laˇ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ ve awˬ hk'aw lo nyiˇ lawn ceh tiˉ nyi tuˬ le, miˬguiˬ yaˇ ve awˬ lawn leh G'uiˬsha haꞈ ve awˬ lawn chi teˇ maˬ ngaˬ hui na g'a tcuh gaˇ. Miˬguiˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu chi teˇ tawn hk'aˬ hk'e k'oˆ le, G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ, Liꞈ hpu awˬ kaˍ awˬ nu teˇ tawn hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ le, Yoˇhanˬ yoˬ bvuhꞈ ve kaꞈ, chi teˇ tawn kaꞈ, miˬguiˬ htaꞈ taˇ haꞈ k'awꞈ k'oˆ k'oˆ ma. Hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ le, Liꞈ hpu cawˬ, miˬguiˬ haꞈ laˇ, taˇ haꞈ laˇ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui maˇ na g'a htaꞈ pa taw le, miˬguiˬ htaꞈ haꞈ cawˇ kaꞈ ngaˬ hui maˇ k'awꞈ haꞈ. Miˬguiˬ ve htaꞈ maˇ haꞈ cawˇ k'o, ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ k'awꞈ haꞈ oˇ hk'e k'ai chehˇ k'oˆ ma. Chi htaꞈ pa taw, miˬguiˬ k'oˆ teˇ maˬ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve le. Chi ve Heˍlaˍsaˆ liꞈ hk'aw k'oˆ a k'o le, tawˇ hkawˇ teˇ maˬ chi teˇ yehˇ le, miˬguiˬ k'oˆ chi le, cosmos k'oˆ le, cosmos. Chi ve ปั๊มน้ำมัน le, naˍ maˇ keu chi chi teˇ yehˇ hawˇ le nawˬ shiˍ tuˬ le. Chi awˬ miˬguiˬ k'oˆ gaˇ ve, miˬguiˬ hk'oˆ chi ngaˬ hui chehˇ a ve k'oˆ gaˇ ve. Hk'e te leh chi naˍ maˇ chi ve company kaꞈ yawˇ kaꞈ yawˇ ve naˍ maˇ chi awˬ miˬguiˬ hk'oˆ hawˇ k'ai tuˬ, oˇ hk'e te dawˇ law leh yawˇ ve brand, yawˇ ve awˬ meh kaꞈ cosmos yehˇ ve le. Cosmos k'o miˬguiˬ chi ngaˬ hui chehˇ ve chi awˬ lawn teˇ maˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ miˬguiˬ k'oˆ chi, miˬguiˬ ve awˬ liˇ hk'a peu-eˬ k'oˆ a, mvuhˇmiˬ hpawˇ ve awˬ liˇ maˇ k'oˆ le, chaw yaˇ te tawˆ la ve, leuˆ daꞈ ve awˬ liˇ, awˬ hoˉ awˬ naˬ leuˆ daꞈ ve awˬ liˇ chi teˇ g'uiˬ leh, taˇ kaˍ naˍ hk'aiˉ te ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi teˇ g'uiˬ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui chehˇ chaw mvuhˇ hpi puˍ hpui peuˬ la chi social media chi teˇ g'uiˬ chi, chi kaꞈ miˬguiˬ k'oˆ ve Liꞈ hpu teˇ tawn leh, miˬguiˬ ve awˬ liˇ chi taˇ haꞈ k'oˆ ve chi ve teˇ g'uiˬ k'oˆ chehˇ ve mehˍ. Chi yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ chaw ngaˬ hui chi miˬguiˬ awˬ liˇ chi teˇ maˬ chi g'aˇ hteꞈ teˆ keu leh g'aˇ hteꞈ haꞈ jaˇ ve mehˍ chi. Leh shehˆ maˬ teˇ maˬ cawˬ miˬguiˬ k'oˆ laˇ k'o, chaw yaˇ kaꞈ k'oˆ gaˇ ve, chaw yaˇ teˇ chaw ceuˬ le le miˬguiˬ hk'oˆ hk'aw chehˇ ve, chi kaꞈ miˬguiˬ yaˇ ve tawˇ hkawˇ le. Leh Liꞈ hpu chi teˇ tawn Laˇ huˍ cawˬ teˇ pawˆ teˇ yuˬ tawˆ la law k'o miˬguiˬ yaˇ k'oˆ le. Yaꞈ hk'aˇ Htaiˇ ve leh Kaˇlaˇ cawˬ miˬguiˬ chi teˇ k'oˆ ve, hk'e miˬguiˬ chi teˇ maˬ tcuhˉ kuiˬ cawˬ chaw yaˇ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw k'oˆ gaˇ k'o, G'uiˬsha cawˬ chaw yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ k'oˆ gaˇ naˉ, miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ, Laˇ huˍ yaˇ ceh tiˉ maˇ heˆ, chaw ceuˬ teˇ chaw ceuˬ le le htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve le. Caˉ leh ngaˬ hui k'awꞈ nyi k'ai tcuh gaˇ, a ma te leh G'uiˬsha cawˬ miˬguiˬ yaˇ haꞈ ve le. Miˬguiˬ yaˇ cawˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le, chi teˇ maˬ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ cawˬ teˇ ceuˬ teˇ yaꞈ haꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ ceuˬ teˇ yaꞈ dawˇ cawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e g'a cawˬ ve le k'oˆ lo, awˬ ceuˬ oˇ ve cawˬ g'a daꞈ ve, g'a nyi sha ve, maˇ heˆ kaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'o ngaˬ hui awˬ pon k'o awˬ hpfuhˇ cawˬ ve, awˬ bon cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha cawˬ oˇ hk'e laˇ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ le. Chi htaꞈ pa taw, miˬguiˬ yaˇ k'oˆ chi ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw ca nyi teˇ yanˇ htaˇ, venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve law mehˍ. Chi teˇ maˬ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ le. Liꞈ hpu hk'aw hk'a tawˍ leh hpu maˍ laˇ ve, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ Yoˇsehꞈ geh k'ai leh, Yoˇsehꞈ k'oˆ piˇ ve le, nawˬ taˇ kawˆ, Maˍriˆ htaꞈ yuˬ leh nawˬ awˬ miˇ ma te tuˬ ve taˇ kawˆ. Awˬ lawn k'o, Maˍriˆ cawˬ yaˇ teˇ g'aˇ paw la tuˬ, yaˇ oˇ ve cawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh piˇ. Awˬ lawn k'o, yaˇ oˇ ve teˇ g'aˇ cawˬ yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ a ma le, venˇbaˆ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ k'oˆ ve, venˇbaˆ htaiˍ hk'awꞈ k'oˆ gaˇ k'o, chaw yaˇ cawˬ venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ awˬ lawn k'oˆ ma. Chi teˇ maˬ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ le. Christmas awˬ ha pa gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha haꞈ ve ceh tiˉ na g'a ceh tiˉ maˇ lawꞈ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui cawˬ hk'aˬ hk'e awˬ hk'ehꞈ hpehꞈ chehˇ ve chi teˇ maˬ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve, venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ law le. Hk'e venˇbaˆ yaˇ cawˬ Chiˇ mvuh ve liꞈ hk'aw k'awꞈ k'oˆ ve le, hk'aˬ hk'e le, ngaˬ lehˬ paw la htaˇ kaꞈ haiˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Paw la ve teˇ nyi taˍ leh ngaˬ lehˬ venˇbaˆ cawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'ai tuˬ le. Yaˇ ehˉ cawˬ keuˆ la paw la cawˬ daꞈ ve kaꞈ maˇ te puiˉ sheˍ, maˇ daꞈ ve hk'awˇ kaꞈ maˇ yaw puiˉ sheˍ, hk'aˬ hk'e te leh venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ g'a ve le. Chi teˇ maˬ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ le. G'uiˬ law sha law hk'aw k'oˆ laˇ k'o, Ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve chaw, ngaˬ hui venˇbaˆ te leh venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chaw venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ htaꞈ pa taw, venˇbaˆ te ve. Chi teˇ maˬ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ le. Chi Chiˇ mvuh ve liꞈ chi hk'e k'oˆ a ve le. Chi hk'e ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve chaw, venˇbaˆ chaw hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui cawˬ g'a ve le. Paw la htaˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui geh tawˆ la g'a ve le. Awˬ hkuiˉ puiˍ ve venˇbaˆ k'oˆ ve le. Original sin บาปดั้งเดิม chi teˇ maˬ k'awꞈ k'oꞈ e nyi tcuh gaˇ. Awˬ hkuiˉ puiˍ ve venˇbaˆ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ chaw, maˇ awˬ k'o ngaˬ hui chaw Aˍdanˍ Eˇvaꞈ te a ve venˇbaˆ chi teˇ dawˇ g'a ve le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hkuiˉ puiˍ ve venˇbaˆ k'oˆ ve le, chi Laˇ huˍ hkawˇ chi kaꞈ maˇ cawˬ leh ngaˬ chi hk'e te yaˇ a mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ Htaiˇ ve g'aw g'a leh Kaˇlaˇ ve g'aw g'a k'o nawˬ k'awꞈ ga la tuˬ naˉ. Awˬ hkuiˉ puiˍ ve venˇbaˆ chaw hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ k'o, Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ te a ve venˇbaˆ ceh tiˉ k'oˆ gaˇ meh. Yawˇ huiˉ maˬ te a htaꞈ pa taw leh, venˇbaˆ chaw miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le le chaw, awˬ pfuhˇ ma k'oˆ laˇ, awˬ tawꞈ ma k'oˆ laˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ a ve k'oˆ gaˇ k'o maˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ ve venˇbaˆ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ ve venˇbaˆ chaw ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ htaꞈ pa taw leh, nyiˇ maˬ teˇ maˬ hk'aˬ hk'e le ngaˬ hui chaw venˇbaˆ te ve k'oˆ maˬ. Chi teˇ maˬ hk'aˬ hk'e te leh Aˍdanˍ Eˇvaꞈ te a ve venˇbaˆ chaw ngaˬ hui geh awˬ gaˬ la g'a ve le. Yawˇ te k'o yawˇ huiˉ maˬ ceh tiˉ pfuhˇ k'ai cawˇ ve yaꞈ. Ngaˬ hui aꞈ maˇ caˉ daꞈ cawˇ neˬ. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui kaꞈ maˇ shiˍ law, yawˇ te htaˇ ngaˬ hui kaꞈ maˇ chehˇ shuˍ law. Oˇ hk'e dawˇ puiˉ a leh, yaꞈ hk'aˇ awˬ hkuiˉ puiˍ ve venˇbaˆ k'oˆ la chaw, G'uiˬsha chaw yawˇ hpanˍ ve awˬ ceuˬ chaw yaˇ hpanˍ ve, daꞈ ve awˬ ceuˬ hpanˍ ve, yawˇ hui G'uiˬsha hkawˇ maˇ na htaꞈ pa taw G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ suhˉ jehˬ piˇ ve k'oˆ maˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui kaꞈ awˬ vuiˬ oˇ ve g'a pfuhˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ maˇ caˉ daꞈ k'oˆ ve maˇ hpehꞈ. Ngaˬ ngaˬ k'oˆ la k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ hk'aw hk'a yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le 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 jeˬ, ngaˬ hui รัฐบาล jeˬ te cha ve, yawˇ kaꞈ jeˬ g'a pfuhˇ k'oˆ maˬ. Yawˇ Htaiˇ chaw hpehꞈ pa taw leh, yawˇ maˇ pfuhˇ, yawˇ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ k'oˆ ve k'oˆ maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o, chi awˬ liˇ awˬ hk'aˇ k'oˆ hk'a suhˍ k'o la k'o le, yawˇ hui mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ paˍ yawˇ htaꞈ maˇ ca te a kaꞈ shu geh jeˬ ca cha kaꞈ awˬ baˬ uˉ miˬ geh awˬ hpu ca chiˇ kaꞈ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le chi awˬ jeˬ ve g'a g'a pfuhˇ g'a g'a shehˍ tuˬ loˍ k'oˆ maˬ. Hk'e yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ paw la shiˍ htaˇ kaꞈ, neˉ hk'awꞈ paw la teˇ g'uiˬ kaꞈ, yawˇ paw la Htaiˇ chaw hpehꞈ la k'o, jeˬ ve kaꞈ, yawˇ geh g'a kaˆ g'a pfuhˇ k'ai ve chi hk'a shuˍ shuˍ yoˬ. Chi ve Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ ve venˇbaˆ lehˬ, chi ve Roˉmaꞈ liꞈ 5:12 hk'aw hk'a tawˍ leh ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw maˍ laˇ ve le. Chaw hk'a peu-eˬ venˇbaˆ te ve le. Awˬ lawn k'o, Aˍdanˍ Eˇvaꞈ venˇbaˆ te htaꞈ pa taw leh chaw hk'a peu-eˬ venˇbaˆ te leh suh ve k'oˆ ve le. Chi teˇ maˬ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve leh, caˉ leh ngaˬ hui k'awꞈ na g'a tuˬ ve, chi ve Augustine k'oˆ ve chi teˇ g'aˇ le. Chi teˇ hpaˍ chaw g'uiˬ law sha law hpawˇ AD 500 htaˇ le awˬ meh bvuhˬ jaˇ teˇ g'aˇ yoˬ mehˍ leh, chi hpaˇ k'oˆ a ve le. Awˬ lawn k'o, oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˍ paˍ chaw teˇ hpaˍ hpaˍ maˍ k'oˆ ve, chaw yaˇ chaw paw la chaw daꞈ ve awˬ hk'aw lo paw la ve k'oˆ ve maˍ chehˇ k'oˆ maˬ. Venˇbaˆ yaˇ meh heˆ. Daꞈ ve awˬ hk'aw lo paw la pa taw leh ngaˬ hui daꞈ ve te hpehꞈ ve, daꞈ ve dawˇ hpehꞈ ve oˇ hk'e k'oˆ a leh, yaꞈ hk'aˇ yawˇ k'awꞈ maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, Augustine k'oˆ ve le, G'uiˬsha Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ hpanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo te hpanˍ ve maˇ heˆ mehˍ. Chi teˇ maˬ na g'a tuˬ loˍ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chi venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ k'oˆ maˬ. Yaꞈ hk'aˇ Aˍdanˍ Eˇvaꞈ chi venˇbaˆ awˬ hk'aw lo maˇ ce loꞈ e htaˇ, venˇbaˆ yaˇ maˇ heˆ mehˍ yoˬ. Venˇbaˆ yaˇ hk'aw hpanˍ tawˆ la ve maˇ heˆ. Yawˇ hui venˇbaˆ yaˇ maˇ hpehꞈ sheˍ. Ngaˬ hui hk'e le maˇ shuˍ. Chi teˇ maˬ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ le. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ k'awꞈ k'oˆ a ve chi, venˇbaˆ yaˇ maˇ hpehꞈ tuˬ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ yawˇ huiˉ maˬ chi venˇbaˆ te tuˬ ve kanˇ paˆ cawˬ ve k'oˆ maˬ. Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ le, venˇbaˆ yaˇ maˇ hpehꞈ sheˍ naˉ, yaꞈ hk'aˇ yawˇ venˇbaˆ te tuˬ chi kanˇ paˆ cawˬ ve leh, venˇbaˆ maˇ te tuˬ kaꞈ kanˇ paˆ cawˬ ve k'oˆ kaˇ k'o, yawˇ maˇ te yaꞈ gaˇ kaꞈ yawˇ dawˇ chiˆ g'a k'oˆ maˬ. Daꞈ ve awˬ ceuˬ te gaˇ kaꞈ yawˇ dawˇ chiˆ g'a ve, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ te gaˇ kaꞈ yawˇ dawˇ chiˆ g'a ve. Ngaˬ ngaˬ k'oˆ la k'o, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, daꞈ ve awˬ shiˍ chi htaꞈ taˇ caˇ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ le, yawˇ huiˉ maˬ G'uiˬsha htaꞈ na yuˬ tuˬ chi kanˇ paˆ cawˬ ve k'oˆ maˬ. G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ leh g'aꞈ te tuˬ kanˇ paˆ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui shiˍ hk'e le Liꞈ hpu hpeuꞈ maw maˍ laˇ ve yawˇ huiˉ maˬ na yuˬ laˇ? Maˇ na yuˬ. Maˇ na yuˬ htaꞈ pa taw leh, venˇbaˆ maˇ te tuˬ ve kanˇ paˆ chi teˇ maˬ mehˉ k'ai ve, mehˉ k'ai peuˬ hk'awꞈ nawˉ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ tawˆ la ve le. Venˇbaˆ maˇ te tuˬ ve kanˇ paˆ maˇ k'awꞈ cawˬ ve. Tawˇ hkawˇ chi ca k'oˆ ca na a ciˉ na haˍ ve le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui na g'a tcuh gaˇ. Htaiˇ ve g'aw g'a, htaiˇ ve g'aw, kaˇ laˇ ve g'aw g'aw, tcuhˉ kuiˬ naˉ jaˇ chi ve. Chi chaw awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ma. Chi ve yoˬ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 7, 15 leh 20 hk'a gaˬ nawˬ ceh g'aw nyi. Pawˇluꞈ yawˇ hk'aˇ tawˆ la ve, ngaˬ awˬ to kaꞈ ngaˬ maˇ na g'a k'oˆ ma. Daꞈ ve awˬ ceuˬ tehꞈ shiˍ ve kaꞈ, G'uiˬsha ve a loˍ tehꞈ shiˍ kaꞈ, ngaˬ maˇ k'awꞈ te k'oˆ ma oˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, chaꞈ chiˆ ve, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ shiˍ kaꞈ, maˇ kaꞈ maˇ te gaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ k'awꞈ te ve law k'oˆ ma. Pawˇluꞈ oˇ hk'e te hk'aˇ tawˆ la mehˍ. Hk'e te yawˇ k'awꞈ k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui oˇ hk'e hpehꞈ chehˇ ve chaw, venˇbaˆ te ve chi teˇ maˬ yoˬ. Chi ve venˇbaˆ maˇ te tuˬ kanˇ paˆ maˇ cawˬ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi ve laˬ ve. Chi htaꞈ pa taw, hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le. Ngaˬ hui daꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ yaꞈ chaw te maˇ g'a laˇ? Oˇ hk'e k'oˆ kaꞈ maˇ k'awꞈ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu chaw ngaˬ hui k'oˆ laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui chaw yaˇ chaw daꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ yaꞈ te-a ve dawˇ ve k'oˆ ma. Hk'a dehꞈ dawˇ nyi le. Vuiˇ kuiˬ taˇ dawˇ. Ngaˬ hui aꞈ ceh tiˉ dawˇ nyi. Ngaˬ hui bon kanˉ shiˉ kanˉ te ve hk'aˬ nyiˇ pawˆ te ve htawˇ, daꞈ ve awˬ ceuˬ daꞈ ve teˇ hk'ehꞈ ceh tiˉ dawˇ-a k'oˆ ma teˇ g'aˇ le le. Yaꞈ hk'aˇ kanˉ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ a hpu te tawˆ la ve le. Chi ve k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ chaw, ngaˬ hui daꞈ ve te tuˬ ve kanˇ paˆ chi maˇ cawˬ k'oˆ gaˇ k'a hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ ve chi teˇ maˬ chaw G'uiˬsha ve aꞈ maˇ taˍ htaꞈ k'oˆ chehˇ mehˍ le. Ngaˬ hui chaw yaˇ k'oˆ chehˇ mehˍ, maˇ heˆ mehˍ. Awˬ lawn k'o, aˬ ma te leh oˇ hk'e hpehꞈ ve le. Ngaˬ hui daꞈ ve awˬ ceuˬ daꞈ ve kanˉ te leh G'uiˬsha te piˇ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, chi hk'e oˇ hk'e k'oˆ tawˆ la ve le, chi hk'e chi hk'e tawˆ la chaw, ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ chaw, ngaˬ hui chaw yaˇ chaw, awˬ baˬ hpawˇ k'o daꞈ ve shu aꞈ te maˍ piˇ chaw, cheuˬ jaˇ. Liꞈ hpu k'oˆ a ve le. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chaw awˬ baˬ hpawˇ maˇ nyi, awˬ hk'aw hpawˇ nyi ve, nawˬ awˬ moˍ lonˉ 10 g'aˇ 20 g'aˇ chaw nawˬ teˇ g'aˇ le le ve nyi ma hk'aw nawˬ shiˍ a laˇ. Awˬ baˬ hpawˇ k'o daꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw hpawˇ yawˇ hk'aˬ hk'e te dawˇ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Awˬ lawn k'o, venˇbaˆ yaˇ k'oˆ ve chi k'oˆ chehˇ ve, venˇbaˆ ve awˬ hkuiˉ puiˍ k'oˆ ve chi, chi hk'e k'oˆ chehˇ ve mehˍ le. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve, chi teˇ maˬ ngaˬ hui na g'a tcuh gaˇ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chi hk'e te maˇ na g'a k'o, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ haꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ hui chi haꞈ lo diˍ pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui haꞈ law oˇ hk'e dawˇ k'ai ve le. Chi htaꞈ pa taw leh venˇbaˆ ve kanˇ paˆ chaw yaˇ ve nyi ma hk'aw awˬ geu naˉ chaw duˇ loꞈ e naˉ, venˇbaˆ ve kanˇ paˆ chi teˇ maˬ le. Chi ve chaw Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ, Liꞈ hpu g'uiˬ law sha law k'oˆ laˇ k'o chi ve le, ce liˇ ka liˇ hpawˇ luˬ ve sheˆ ve chaw yaˇ ngaˬ hui na g'a leh k'oˆ le ce, ngaˬ hui chaw yaˇ chi teˇ hkeh hpehꞈ chehˇ ve chi awˬ hk'aw lo chi, ngaˬ hui G'uiˬsha geh laˬ tuˬ kaꞈ ngaˬ hui ngaˬ hk'aˇ nawˬ te maˇ g'a mehˍ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui chi ngaˬ hui nyi ma uiˍ chehˇ, ngaˬ hui awˬ to pa taw leh ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh laˬ ve, G'uiˬsha geh laˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui hk'a dehꞈ tcuhˉ e hk'a dehꞈ ka nyi le k'o maˇ heˆ law. Ngaˬ hui oˇ hk'e te tuˬ kaꞈ kanˇ paˆ maˇ cawˬ ve k'oˆ ma. Oˇ hk'e teˇ hkeh k'oˆ ma chi awˬ hkuiˉ puiˍ ve kanˇ paˆ le. Leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ chehˇ ve chi teˇ lawn ngaˬ hui na g'a chehˇ naˍ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 8 hk'aw ngaˬ hui ca g'aw nyi teˇ yanˇ htaˇ le, hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Hpaˍriˍsehˇ saˍ laꞈ, Liꞈ hpu saˍ laꞈ teˇ g'uiˬ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ htaꞈ yuˬ g'a leh, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve yuˬ g'a leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh yuˬ veu laˇ shiˍ veu laˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ na nyi piˇ ve, Moˉseˍ ve awˬ liˇ hk'aˇ suh k'o ngaˬ hui haˉ pui shiˍ yuˬ leh, yawˇ htaꞈ baˬ pehˍ hpehꞈ ve mehˍ k'oˆ piˇ le. Hk'e te nawˬ hk'aˬ hk'e dawˇ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ maˇ hk'awꞈ piˇ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ hk'awꞈ piˇ-oˬ. Yawˇ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ cehꞈ g'aꞈ na ve le. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cawˇ ve yaꞈ kuiˬ g'aꞈ ca chehˇ ve naˉ. Hk'e te leh, ka naˉ 7 hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Nawˬ hui awˬ hk'aw lo venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, haˉ pui yuˬ leh yawˇ htaꞈ awˉ lawˉ baˬ-oˆ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hui awˬ hk'aw lo venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ le. Venˇbaˆ maˇ te k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ le. Chi teˇ maˬ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve, awˬ lawn k'o, bon maˍ paˍ laiˉ g'aˇ k'oˆ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ oˇ hk'e k'oˆ piˇ leh, Liꞈ hpu saˍ laˍ teˇ g'uiˬ awˬ lawˉ tawˆ e ve, chaw mawˇ teˇ g'uiˬ awˬ lawˉ tawˆ e ve, awˬ leh meuˇ k'o yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ. Awˬ lawn k'o, chaw mawˇ chi awˬ yawˇ venˇbaˆ maˇ jaˇ leh venˇbaˆ te yaˇ te maˇ jaˇ leh yawˇ jawˬ leh yawˇ awˬ lawˉ tawˆ e oˇ hk'e k'oˆ le. Yaꞈ hk'aˇ, venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chi awˬ venˇbaˆ te ve maˇ caˉ daꞈ mehˍ le. Chi teˇ maˬ ngaˬ na g'a tuˬ loˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chi a shu venˇbaˆ maˇ cawˬ k'oˆ mehˍ. Hk'aˬ teˇ g'aˇ venˇbaˆ maˇ te, oˇ hk'e k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ. Venˇbaˆ maˇ cawˬ leh venˇbaˆ maˇ te chi maˇ shuˍ daꞈ mehˍ. Venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chi teˇ maˬ chi tcuhˉ kuiˬ chi chi ve k'awꞈ laˬ lo k'oˆ ma, venˇbaˆ maˇ te tuˬ kanˇ paˆ cawˬ ve, hk'aˬ ve teˇ g'aˇ leh nawˬ hui awˬ hk'aw lo venˇbaˆ maˇ te tuˬ ve kanˇ paˆ cawˬ ve chaw yawˇ htaꞈ baˬ piˇ pehˍ, baˬ pehˍ hpehꞈ k'oˆ ve, ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chaw chi teˇ maˬ ngaˬ hui maˇ cawˬ ve, venˇbaˆ maˇ te tuˬ ve kanˇ paˆ le maˇ cawˬ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ G'uiˬsha hpehꞈ pa taw yawˇ shiˍ ve yawˇ jawˬ ve, chi htaꞈ pa taw shu htaꞈ suhˉ jehˬ tuˬ chi teˇ maˬ suhˉ jehˬ tuˬ cawˬ G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chi teˇ hkui a maˇ cawˬ ve le. Venˇbaˆ maˇ te tuˬ kanˇ paˆ maˇ cawˬ ve ngaˬ hui. Chi htaꞈ pa taw Yuˇdaꞈ chaw, Hpaˍriˍsehˇ chaw yawˇ hui na g'a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ yawˇ hui na g'a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ chaw te ve venˇbaˆ k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ law. Yawˇ hui hpehꞈ chehˇ ve venˇbaˆ, awˬ hkuiˉ puiˍ ve venˇbaˆ oˇ ve le. Hk'e chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le chaw keuˆ la paw la kaꞈ cawˬ ve, chi teˇ g'uiˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw maˍ laˇ chehˇ le. Chi ve chaw ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ hpehꞈ chehˇ ve le. A maˇ hpehꞈ chehˇ le. Venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve, venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chaw ngaˬ hui venˇbaˆ te leh hpehꞈ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui keuˆ la paw la kaꞈ, ngaˬ hui chaw venˇbaˆ maˇ te tuˬ kanˇ paˆ maˇ cawˬ k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ te ve chaw maˇ cawˬ k'oˆ ve Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a le. Ngaˬ hui daꞈ ve awˬ ceuˬ chaw G'uiˬsha awˬ pon chaw, cuˇ ve a ma le hpa chaꞈ chiˆ ve hpa ehˉ hk'e, hpaˇ cehˬ ehˉ hk'e le, hpaˇ hkiˇ le oˇ ceh oˇ hk'e ve chaw yaˇ ve daꞈ ve le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ chaw hpehꞈ chehˇ ve awˬ hk'ehꞈ chaw daꞈ ve teˇ hkehꞈ hpehꞈ chehˇ ve maˇ heˆ mehˍ le. Chi Liꞈ hpu chi teˇ taw laˇ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ haꞈ ve k'oˆ chi, ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ma. Chi htaꞈ pa taw, Christmas ve awˬ ha pa awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui chi hk'e te dawˇ nyi tcuh gaˇ, ngaˬ hui chi hk'e te hpehꞈ chehˇ htaꞈ pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve law. Ngaˬ hui chi hk'e te na g'a, chi hk'e te dawˇ g'a k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ hteꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh cawˇ k'oˆ ma. Christmas ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, Christmas pawehˇ awˬ hk'aw lo le, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ hteꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh cawˇ ve k'oˆ ma. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chi hk'e hpehꞈ chehˇ htaˇ, Liꞈ hpu k'awꞈ k'oˆ ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve k'oˆ le. Haꞈ ve chi teˇ maˬ cawˬ haꞈ pehnˇ ve k'oˆ chehˇ maˇ heˆ mehˍ le. Haꞈ ve chi teˇ maˬ cawˬ te tawˆ la ve k'oˆ ma. Heˍlaˍsaˆ liꞈ hk'aw ca nyi teˇ htaˇ chi, haꞈ ve chi teˇ maˬ cawˬ chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ haꞈ daꞈ ve oˇ hk'e k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Haꞈ ve chi teˇ maˬ cawˬ chaw yaˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ hk'ehꞈ htaꞈ ha k'aˉ leh ga piˇ gaˇ ve, ponˬ piˇ gaˇ ve, ngaˬ hui a ma te leh ngaˬ hui yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ yaˇ cuˬ shi teˇ g'aˇ ca ga piˇ ve le. Yawˇ hui hpehꞈ chehˇ ve awˬ hk'ehꞈ teˇ g'aˇ ha k'aˉ piˇ ve, ga piˇ gaˇ ve, g'a caˇ bvuhˆ tcuh gaˇ ve, aˉ puˍ vuiˬ k'aˇ daꞈ daꞈ g'a bvuhꞈ tcuh gaˇ ve, liꞈ daꞈ daꞈ liꞈ taˇ hk'a dehꞈ g'a henˇ tcuh gaˇ ve, oˇ hk'e le G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ miˬguiˬ chaw yaˇ cawˬ venˇbaˆ awˬ hk'ehꞈ hk'aw chehˇ ve chi, a shu yawˇ awˬ to kaꞈ daꞈ maˇ pehˬ maˇ g'a ve awˬ hk'ehꞈ hk'aw chehˇ, G'uiˬsha cawˬ ngaˬ hui htaꞈ Ha k'aˉ leh ngaˬ hui htaꞈ oˇ ve htaꞈ ponˬ tcuh gaˇ k'oˆ ma, oˇ ve htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tcuh gaˇ k'oˆ ma, chi ve haꞈ ve chi teˇ maˬ k'oˆ gaˇ ve le. K'oˆ gaˇ k'o ngaˬ hui chi ve ca dawˇ nyi teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha haꞈ ve awˬ ceuˬ chi maˇ kuiˬ lo k'oˆ ma. Ngaˬ hui chaw yaˇ chi maˇ kuiˬ k'oˆ ma, G'uiˬsha ve haꞈ ve haꞈ yuˬ tuˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ngaˬ hui haꞈ laˇ ve, chi teˇ pawˆ chi Liꞈ hpu chi teˇ ngaˬ dawˇ nyi teˇ htaˇ ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ maˍ laˇ cawˬ. Ngaˬ hui kaꞈ Christmas awˬ ha pa htaˇ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ chi hk'e le haꞈ daꞈ cawˇ. Awˬ lawn k'o, hk'a dehꞈ k'awꞈ dawˇ nyi k'o, ngaˬ hui kaꞈ venˇbaˆ yaˇ leh chaˇ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ deˇ deˇ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha haꞈ hk'e le, awˬ kaˍ awˬ nu chaw haꞈ g'a ve le. Haꞈ ve chaw mehˆ cuˉ leh haꞈ ve maˇ heˆ mehˍ le. Haꞈ ve chi teˇ maˬ chaw haꞈ k'aˉ leh yawˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ hk'ehꞈ chaw g'a chiˇ tuˬ g'a yuˬ tawˆ la g'a ga tawˆ la k'oˆ ma. Chi teˇ maˬ te ve teˇ hkeh chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ teˇ g'aˇ teˇ miˬguiˬ hk'oˆ peu laˇ ve chi laˬ ve yoˬ. Mawꞈ k'aw ceh haꞈ ve ceh tiˉ k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ k'oˆ ve le. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ uiˍ jaˇ ve chaw hk'aˬ teˇ maˬ le k'oˆ k'o, Maꞈhtehˍ liꞈ 22:37 hk'aw k'oˆ le, Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ g'a haꞈ ve le. Nawˬ ve dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ nawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ g'a haꞈ ve, haꞈ ve chi teˇ tawˇ hkawˇ leh G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ ve teˇ tawˇ hkawˇ teˇ mehˍ le. K'oˆ kaˇ k'o G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha haꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ cawˬ, G'uiˬsha haꞈ laˇ hk'e le เงื่อนไข maˇ cawˬ ve le. Oˇ hk'e le g'a haꞈ law k'oˆ ma nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ mawꞈ k'aw tawˇ yaw hk'awˇ ceh haꞈ ve mehˆ, chiˇ mvuh hk'awˇ ceh haꞈ ve mehˆ, ka muiˬ hk'awˇ ceh haꞈ ve mehˆ, haꞈ ve chi teˇ maˬ cawˬ g'a te tawˆ la ve k'oˆ ma. Chi teˇ maˬ leh nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ kaꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve cawˬ, nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ awˬ hk'aw chehˇ ve chaw htaꞈ kaꞈ haꞈ ve k'oˆ ce. Haꞈ ve chi tawˇ hkawˇ leh G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve, G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ ve tawˇ hkawˇ cawˬ teˇ tawˇ hkawˇ teˇ yoˬ heˍ leh shaˉ ca k'oˆ laˇ k'o, chi cawˬ ca nyi teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Christmas ve awˬ ha pa cawˬ ngaˬ hui jaw k'ai maˇ g'a k'oˆ ma. Ngaˬ hui haꞈ haꞈ k'oˆ leh, oˇ ve a ma le, awˬ chawˇ awˬ paˆ hk'e le te haꞈ ve, oˇ hk'e te haꞈ maˇ hpehꞈ k'oˆ ma shaw haꞈ ve. Awˬ chawˇ awˬ paˆ k'o, yawˇ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ te kaꞈ awˬ chawˇ hpehꞈ pa taw leh g'a haꞈ piˇ ve ma, oˇ hk'e k'ai naˉ le chaw yaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ chi ve Liꞈ hpu hk'aw ca nyi teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha cawˬ ngaˬ hui aꞈ oˇ hk'e maˇ dawˇ law law. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha Peˍtruˆ aꞈ na nyi piˇ ve, Peˍtruˆ, nawˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ-aw laˇ k'oˆ ve ce. Nawˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ-aw laˇ k'oˆ ve ce, tawˇ hkawˇ ve ce kaꞈ haꞈ ve chi teˇ maˬ mehˍ heˍ laˇ shaˉ hk'aw k'o. Yaꞈ hk'aˇ Peˍtruˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ ve chaw, ngaˬ kaꞈ nawˬ htaꞈ haꞈ ve yoˬ k'oˆ ve yoˬ. Peˍtruˆ hk'awꞈ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ chaw, haꞈ ve chi teˇ maˬ chaw, awˬ chawˇ awˬ paˇ haꞈ ve hk'e le tawˇ hkawˇ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ k'oˆ ma. G'uiˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ hk'e te na piˇ ve mehˍ. Hk'e ngaˬ k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha dawˇ law chaw ngaˬ hui chaw yaˇ chaw haꞈ chaw, haꞈ ve chi teˇ maˬ awˬ hk'aˇ suh haꞈ tcuh gaˇ k'oˆ ma. G'uiˬsha ngaˬ hui haꞈ hk'e le, chi ve a ma le, haꞈ k'aˉ leh ga piˇ gaˇ ve, ponˬ piˇ gaˇ ve le. Chi shu g'aˇ nuˇ kuiˬ mawˬ teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh ga piˇ tuˬ ngaˬ hui g'a dawˇ k'oˆ ma. Haꞈ ve awˬ hk'aw lo chi hk'e g'a te tawˆ la ve. Liꞈ hpu ngaˬ hui htaꞈ hk'a tawˍ leh hpeuꞈ maw maˍ laˇ ve le. Ngaˬ hui chaw yaˇ cawˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le. Miˬguiˬ yaˇ chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aˇ nuˇ ve, chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ peu laˇ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha ve haꞈ ve chi teˇ maˬ ngaˬ hui na g'a law k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'o, nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ tawˆ la cawˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ hteꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh cawˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ hteꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ cawˇ ve, 2025 hk'awꞈ hpaˍ k'a yoˬ le, maˇ mawˬ k'o, 2026 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh awˬ lawn chi teˇ lawn, ngaˬ hui chi awˬ miˬguiˬ yaˇ venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ tcuhˉ taˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ hteꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan leh, Bon kanˉ shiˉ kanˉ hk'aw loꞈ la leh te ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui daꞈ hkuiˇ jaˇ hkuiˇ pa taw leh ngaˬ hui te g'a ve maˇ heˆ tehꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ tehꞈ, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve ceh tiˉ teˇ g'aˇ ceh tiˉ awˬ meꞈ hponˇ g'a tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a hpfuhˆ daꞈ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn g'a shiˍ g'a kaˇ ve chaw hk'aˬ hk'e g'a hpehꞈ le k'o, yawˬ hawˉ paˍ teˇ g'uiˬ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yawˇ hui htaꞈ htu piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui k'ai leh, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ htu maˍ laˇ hk'aˇ suh yawˇ g'a mawˬ leh yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh tawˆ la ve nyi. Kaꞈ ngaˬ hui a na la, na nyi laˇ gaˇ le, ngaˬ hui Christmas awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ hk'e taw taw chiˇ mvuh le. Chi hk'a ceh teˇ meh G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ lawn g'a shiˍ ve Yoˇsehꞈ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ, yawˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve hk'a shuˍ yawˇ te leh, yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ heuˆ ve yoˬ. G'uiˬsha htu maˍ laˇ ve a loˍ hk'aˇ suh g'aꞈ te ve k'oˆ ma. Leh Maˍriˆ awˬ htawˇ kaꞈ, nawˬ k'oˆ ve hk'e ngaˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la piˇ-oˆ. Chi chi G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve chi ve Christmas bon chiˇ mvuh pawehˇ awˬ hk'aw lo le. Hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw maˇ k'awꞈ k'awꞈ la k'o, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ ve shu te chehˇ ve aꞈ awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ te ve law k'o, chaw yaˇ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve law k'o, haˍ le ngaˬ hui G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la g'a tuˬ, chi htaꞈ pa taw, awˬ leh meuˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le cawˬ venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ htaꞈ pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu teꞈ piˇ laˇ ve, chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ, G'uiˬsha ve haꞈ ve pehnˇ ve chi teˇ maˬ taˇ leuˇ k'ai le. Leh 2026 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ awˬ hk'aw lo caˉ leh k'awꞈ te k'ai g'a tuˬ, G'uiˬsha ve haꞈ ve pehnˇ ve chi teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ loꞈ la maˇ la tuˬ oˇ ve a yehˇ uiˍ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ le. Ngaˬ htaꞈ haꞈ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh yoˬ. Ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ci loꞈ-e htaˇ, ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to htawˇ kaꞈ ga maˇ g'a ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ hk'aˇ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh nawˬ ve Yaˇ hpu teꞈ peu laˇ ve, leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ ve Yaˇ hpu teꞈ hk'a yonˍ ve chaw, nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ yaꞈ shawˉ naꞈ g'a kaˇ k'ai peuˬ ve htaꞈ daꞈ ve kehˬ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui htaꞈ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve chi teˇ lawn ngaˬ hui hk'a dehꞈ na g'a leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ nuˇ nehˬ leh nawˬ htaꞈ g'aˇ va leh, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ htaꞈ haꞈ g'a tuˬ, leh awˬ chawˇ awˬ paˆ awˬ jaˇ awˬ hkui chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ g'a tuˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a yonˍ leh hk'a na g'aꞈ te ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo nawˬ awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ piˇ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh hawˉ lo lawˬ ve yoˬ. A menˬ.